zibá ze mullukot asé, zaga yíanor mazé íballa honókkán mane no dóile, tarfor mane no ónor fore yó oinno zagar mazé ítar kurbani íba di félainor mazé honókkán córiyotor mazé honókkán nukso aibó né no aibó, aññí yían zainto sóo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tair masalar hulasa óiye de, taira foreign decót, Kanada, Amerika, Urupa decór mazé táke. Bas bái, ende zibá kurbani wajib ó, íba decót bái beradar egana gucír hañsé di feçá. Kiyólla zaga inor mazé bosá hái beci, beci. Ó amma kurbanir din ítara uggwá goru dui sair fañs zon, só zone mili ere zobai gorí ere bák gorí há. E masala yían córiyi nukta nozore hoddúr sóhi? Aññí onorar muúntun añár aziz sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár aziz sualor juwab. E masala yían buzíbar agottún ekkán mukoddama, bhumika zanana zoruri. Yían óilde kurbanir hukum ki? Foila sátot kurbanir hukumor mutaalliqa ahle elomor mabainot ikhtilaf. Beca beci ahle elomor nazdik kurbani sunnot muakkada, baaz ahle elomor nazdik kurbani wajib. E hotágan añárattú zani raká foribó de, wajib udda sunnot muakkadar mabainor mazé eddur beci dure no, hañsá hañsé. Honikkiya sunnot muakkada hoiye, honikkiya wajib hoiye, yían eddur confuse, tension or mazé foronor hotá no. Kiyólla ín hañsá hañsé, sunnot muakkada udda wajib. Te emot añárattún masalar mazé zai, añára aziz hoódde, añára Kanada, Amerika wagaira táki, zaga inor mazé zibá kurbani wajib óilok, sunnot muakkada óilok, zin añára egana guccí bái beradar zin kempot, Bormat wagaira zaga zinor mazé asé, ere añára di feçai, uggwá goru, ere wajib kurbani zibá asé, íba ere gore, zibá zar uore wajib óiye eriya. Kintu kurbanir din tana dui tin sair fañs zon só zone mili goru uggwá zobe gorí ore bák gorí lo. Te hoóde ki añárattú zin wajib óiye ín añára ore decót di feçai. Ín en uggwá añára bák gorí hái di. Te añára azize zainto saádde ki endilla córiyi nukta nozor yían sóhi né? Juwab óilde, jumla samin hazarat, Islam wadeh. الدين يسر ولا عسر. إن الدين عند الله الإسلام. Ze din adiyan buli hoiyóre, Buddhist hoile ho, Hindus hoile ho, Nasara, tar baade asé Yahud, Shia, ze din hoiba ho, bekkúnottún aró uttom dormo óilde din Islam. Allah kobul gorí loiyé de din Islamore. Ar ki bekkún batil, morfud. Te din Islam yusar wala usar, taklif nai, asan. Accá giya ki, kurbanir din zar uore kurbani wajib óiye otóba sunnot muakkada. Fokot kurbani uggwá gora foribo, ar gín gora ar gori no faribo, en hono masala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا." Zattú kurbani goríbolla buli ore wasaat asé, gunjaic asé, cokti asé, íba zodi kurbani no gore de óile Idor din, kurbanir din, íbattú Idgár mazé no aiyón sa. Yián ekkán domki. Te ehón kurbani uggwá goille íbar zimma ziyán asé adai ói zargói diya. Kintu ar gorí no faribó, enda nai córiyotor mazé. Kurbani uggwá goijjó, wajib ói de íba, sunnot muakkada óile ók, yar baade ar kurbani gorí no faribó de ze, en no. Óne zedún mone hoó edún goró kurbani, hono osubida nai. Uggwá sunnot muakkada óile ók, wajib óile ók, ziba óne gorór eriya. Yar baade zaiyóre uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá, fañswá, zedún mone hoó edún goró. Kiyólla? Kurbanor dinor mazé zedin ebadot, nawafel asé, éinottún aró sobse better, afdol amol óilde ki? An-nahar. Kurbani don, kurbani dinor mazé. Uggwá loi hono mukayyad no. Zedún tuáñr gunjaic asé, tuáñr goró. Yián kiyólla hoidde, ehón juwa hommade gile onora buziba, yián kiyólla hoidde hotá. Te ehón, masalan, iyór mazé ekkán beci siyon hotá. Kurbani óile ók, akika óile ók, zakatul fitor óile ók, eéñde zakatul mal óile ók, zar uore wajib óiye, e manúic íbar acefacé zaga yíanor mazé doonnán afdol beci oinno zagar mazé doonottún aró. Ze zagar mazé añára kurbani óile kurbani, zakatul fitor óile zakatul fitor adai gorír, ze zagar mazé ruza dóijji, ze zagar mazé añí mukim así, zaga yíanor mazé acefacé zodi fukara masakin ókkol asé de óile, ítarare mahrum goríyore oinno zagat doonottún aró ziyór mazé tuñí asó, yían doonnán afdol beci. Báiye buzí failla saádde. Kanada, Amerikar mazé báiyain ókkol asé. Tó ki asé de kurbani zibá asé, zibá wajib óile ók, sunnot muakkada óile ók, íba ki éçe doonnán beci afdol náki decór mazé doonnán afdol? Yían zanibálla saádde, siyan hotá. Yían óilde ki, ze zagar mazé zar uore kurbani wajib óile óiye, sunnot muakkada hoile hoó, yían mazé doonnán afdol beci, bar goille doonottún aró. Hóde huzur, añí ziyót así yían mazé fukara masakin ókkol nái. Tó óre añár egana guccí bái beradar asé, bóinain ókkol asé, báina bani ókkol asé, ítara osahai, ítara goru gusto kurbanor din baade oinno fura bosór te gusto hái no farer. Te ei hísafe yían mazé di félai de yían ekkán beci suwabor ham ta no né, ekkán sele rahami, ekkán sodka suwab. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaidde ki, "Ibda biman ta'ul." Tuñí sodka tuáñr uore zibá wajib óiye, zakat óile ók, sodka amma óile ók, tuáñr egana gucír bútore hondilla ehón ikká zodi mustahek ta adde óile, íbare doonnán afdol beci, oinno kiyóre doonottún aró. Hádis endilla no né? Tó lehaza, hóde baáre añára didde kiyólla, eçe osahai beci, gorib guruba beci, añára táki de zaga yíanottún aró. Eén zodi hoódde óile, naam, yían bade añára mani loi. Onar hotá yían toslim gorí. Hono haraj nái. Decór mazé di fari fariba, kintu zibá wajibi kurbani zibá asé, sunnot muakkada hoile ó, íba tuñí ziyót asó yían mazé do. Nize háte zebe goron, yían afdol beci, oinno kiyóre zimma doonottún aró. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor feél loiyóre mutabekot óibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor kurbani nize háte goittó. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Endilla hádis córif mazé asé, sóri, nizor háte nize kurbani dito. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor feél loi mutabekot óibolla buli nizor kurbani zibá, one nize ziyót asó, yían mazé doonnán afdol beci. Yar baade zaiyóre, ze zagar mazé gusto hái no farer, osahai manúic, gorib guruba, yáni bái beradar, bái boin, báina bani, ére tuñí areggúa di faro, hono osubida nái. Zibá di faro riya, íba tuñí eggúa, duwá, tinnúa, tuáñr zodi cokti táke, fañssúa dó goró kurbani, hono osubida nái. Nize zibá asól kurbani, zibá tuáñr yían mazé goró. Yían óilde ki córiyot, yían óilde ki mocru, yían óilde ki kurbanir zabeta. Yar baade zaiyóre tuñí decór mazé uggúa do, duwá do, ze ala kodre haja, tuáñr zeddúr toufik asé eri. Uggúa goró, uggúa mazé hono munhasir no. Uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, mane goró, hono osubida nái. Kintu nizor asól kurbani zibá asé, zibá tuáñr uore wajib óile óiye, sunnot muakkada óile hoó, íba tuáñr háte kurbani goró, yían óilde ki afdol wa aula. Hone ki aró decór mazé di felaile háte ói zaibo, Allahumma, kintu íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor feél loiyóre no miler. Tolla Allah taala añára beggúnore buzíbolla toufik douk. Tóile ainda yad giyé de giyé goi. Onor asól kurbani zibá asé, íba onor ziyót asé yót diba, nize háte zobe goriba. Yar baade zaiyóre, onor decór mazé uggúa duwá, zeddúr toufik der eddúr do tuñí. Suwafor baki óiba, suwaf faiba, suwafottú mahrum no óiba. Kiyólla kurbanir din sobse afdol amol óilde ki zobe goron, udhiya, yáni kurbani don. Acá gorí eddúr foijjonto añár aziz sualor juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.